Sorkari gaonbura lapen rong asar atum pen Waisong Serhong Thom chethan chimum amei paman pon. Kangthilangso alangsun ningkan nerkep ahem kele lun kanangbong katalon. Risak Hidi LP School along thanbang kadure. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Sorkari gaonbura lapen rong asar atum pen Matijong nerkep arni sorkari gaonbura asahem along Waisong Serhong Thom chethan chimum amei peman pon abirta KAT News asahem along birta nangpale. Adap porphai sirkep apor pensi bangso amei pangcheng ponlo. Waisong Serhong Thom lake kopi aphan ma mate kosonsi keklem kedam pon nangjima pu lahai hui alamthe chethan chimum pon. Bangso Waisong Serhong Thom amei along arpu atum lake meiphu Sikari Tisso, chunbang Jameson Ronghang, vophong asar Longsing Bey, Kolomsing Bey, Depsing Terang lapen Rupsing Hanse. Labangso amei along bangphan isi sose SGB lapen rong asar atum chetongdunsi mei mesen pen pachun pon. Waisong Serhong Thom pu kopi aphan ma, alanglitum pen rat aphan kapachini alamthe arju pon-ik sinang. Nelitum ladak Yomnapar Moja angkang Waisong Serhong Thom pu labangso a-committee nelitum seng-iklo. Lasi pini abangke nelitum dak la Yomnapar Moja angkang workshop mate la Waisong Serhong Thom pu aputhak nelitum chethan chimum amei pini pado ponlo. Kaprek kaprek itum akhei atum sitame khei anokbe do, kachesong apinpo do, mate kachesong anokbe do. Thik lason athak ilitum Karbi angbong along sitame dak kachesong apinpo do, Thong Nokbe pen nangchenglok, Sirvomu, Barongpharpi Rongbe pen chenglok. Lasi Waisong ta inut anokbe. Lasi ahok ahak Waisong abangke alangli mahang kethek le West Karbi Anglong puthu ephi sitame alangli dak kene, nihang ahavarsi alangli ladaksi kadokave keklem kedam. Lasi Waisong arilo puta nihang ahavar aphan ke dak chethan-iklo. Lasi laso aputhaksi nelitum pini dak kadokave sorkari gaonbura, gaonlia gaonbura, kethe kere rong asar atum pen anta me neli chethan chimum pon-iklo. Lo, laso along vangtupet ajok pensi aphi longle phelang achetangte ansi adha ke dak Lumjong Lumji anta nangle nangkoklo. Lasi dak Lumjong Lumji abangke Waisong arilo pu kepu-iklo. Lasi Waisong inut kangtang nokbe pen recho pu kepu-ik longpo bathe abangke ahoklo, ok kebi pen penang ariso ako pen an abangke nokbe akamsi klemlo, chedanlo, chomang pen ta chedanlo, dak edi, naka nara atum pen ta chedanlo, alangphan ha-en-e si longri alang chelongpoplo. Lasi nokbe pu kepu damlo, nokbe ta ahoklo. Lasi ako dak recho ladak hadak Niyang Karbi Anglong arecho pen thang ahom bondho avepinlo, hadak longri longpa chephlak daklo, kopi parai ke nangkap un-edetlo pu halatum recho habe pinpo atum pu amatsi lapu Kopili parai abangke nihang alongri an abangke Waisong alongrilo. Amatsi Waisong si recho cholo. Waisong recho kecho ningkan thomkep plengthu pen aphi abangke alangphan arnam nangchehangthudetlo, alang kereng ma chedamthujuilo, alang kithi kejang lapuson kali, alang mane isi apun kechok pen amatsi alang arnam arni ateng pen chedamthudetlo. Chomang recho, parok recho, lapen ahom recho abang kethom laso Serhong Thom, Seraso long, Hong Thom kelong apotsi dak habe pinpo atumsi kejong tekanglo, nangke Serhong Thom arecholo. Pusi lasi dak ke Waisong ke, Waisong Serhong Thom pu lasi dak ke nihang niyang alongri an abangke Serhong Thom pu lahelo. Waisong Serhong Thom lo, lasi Waisong Serhong Thom longlok aphi sitame alang abang apun isi arnam amatsi alang abang chedam nangkoklo. Chedamjui pen sitame laso alongri along pini longri isivet apotsi longri kethom kedo nangkok. Kopi apotlo, apotsi apor isi Waisong pen Jeksai latum banghini kesolai hu ke isivetlo. Jiroi angselo, Jiroi puta hapu Thoi Inglong la-an ta Jiroi pulo, Lumbajong ta Jiroi pulo, pu Nilip ta Jiroi pulo. Isivet Waisong alongrilo. Sitame Waisong atum abang avedet, Waisong ke sai abang avedet aphi abang ke rat kachimili le pen ajok masi Waisong alam abang ke bat thudetlo pu Nihang alongri anta Chinthong pen Ronghang pusi manpeng ta choronglo, lapen hala Jiroi anta Chinthong Ronghang pusi choronglo, dak Lumjong Lumji abang ke Chinthong pen Ronghang kachi-un-e dokok pu ajok pensi hako komantu adin lone aseme akori do pu amatsi dak abe Chinthong Ronghang pu ke pu nangnelo pusi hala Waisong kepu atenglo, Waisong si Serhongthom pulo, Serhongthom atengsi dak cholo, Rong asarlo, Vophong asarlo, Hima asarlo, labang kethom si Serhongthom avan chobomlo. Kachethan nelitum ningkan 56 angbong pen nelitum Nihang alongri angbong an, Lumbajong arat atum an non itum chingvai chingsaisi Waisong aphurkimo abang itum mane chiphur thu nangpo. Lasi kedamtang ningkan kethom aphrang nelitum 2018 aningkan nelitum Waisong akumlin ta elo, ha pasmel, nelitum methang masi chekhorosi Waisong akumlin esi nelitum Waisong akumlin ningkan asek pen November tarik 9 ke nelitum Waisong amahang kethek arni pu halaso kumlin kangpu arni lo, amatsi lasi CM Tuliram Ronghang si halaso akumlin ta nangpangpu pilo, lapen neli asap sovet ta Waisong aphurkimo kitap ta tokchomlo, halaso Waisong Serhongthom pu akitap ta halaso arni pensi la Tuliram sir si nangpangpu pilo, lasi dak nelitum laso pen chingrumbomsi nelitum non Waisong Serhongthom pu nelitum kedamtang tarik 9 si nelitum committee gothonlo, Waisong aphan karcho arni si committee ta gothonlo, committee gothondet pen non nelitum pini Lumbajong mane Jamunapar angkang an Waisong aphurkimo kadokave ta chinipet nangji pu alamsi pini temo timi Waisong aphusar, ha aphusar adin pen pini Waisong ha sining kachedam la-an aphurkimo ke pini nelitum chethanlo. Rat atum aphan kethan kacheparilo, aphansi pini nelitum laso a-seminar padoponlo, lasi pini pen anpar ke dak Lumjong Lumji Nihang Nijang alongri an jongsi komane along kaprek pen sitame jutang jubat nangklemji, aron atang nangklemji pulote nelitum Serhongthom, Waisong Serhongthom aphan ahukum hora hanghe pulote dak mane jutang jubat nangklem un-edetpo. Athe halabangso arni pensi atemo timi non chethan-etlo, anke non la committee atumsi nelitum chepahemphu ponpo. Majok ahin pen tame vanglongle pu aphan kali, chingki ke pu alam kali sita chorapeji, junrapeji sita alongri tin ta asong do, mane arecho dokok, a-leader dokok apotsi la non ta nelitum abangke dak Waisong recho kecho aronsi nelitum ta dak committee non chesolai thupo pusi pini pen bor-iponlo. 2014 aningkan rat angno kevan lapen Karbi Anglong angbong nong kachethang klong Kangthilangso alangsun pining anke ningkan 80 ahem letanglo. Kangthilangso alangsun ningkan 80 kepleng aningkan along pachetongdunsi Matijong 7 arni lunsepo lunsepi atum ase armung pensi Kangthilangso along arong alon ajaimek dengpon. Laso along pachetong pen Kangthilangso alangsun lapen kejui kelang aklam aphan kaike karkok karphek pen kapangthir arpu kedeng asangpemar aphan karcho asai ta padopon. Lunsepo Sarmon Kro, lunsepi Kajok Ingtipi atum lun parju pensi 80 angdeng Kangthilangso alangsun kapangcheng arni katalon amo paplengponlo. Laso katalon ajaimek along Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Ashok Teron lapen penang an honsere anparta kethe keding atum chetongdun. Kangthilangso আমি সকলোৱে জানো, কাংথিলাংছ' বুলি কোৱাৰ লগে লগে আমি সকলোৱে জানো যে কাংথিলাংছ' এই পৃথিৱীৰ যেতিয়া আছিল, সম্ভৱ সেই তেতিয়ালৈকে এই জলপ্ৰপাতটো আছিল। কিন্তু মোৰে সৌভাগ্য বুলি ক'ব লাগিব, 2012 চনত ৰাইজৰ আশীৰ্বাদত বা আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদত মোক প্ৰতিনিধিত্ব হোৱাৰ লগে লগে মই 2014 চনত কাম আৰম্ভ কৰিছোঁ। আৰু সেই তেতিয়া সেই জলপ্ৰপাতটোত ইয়ালৈকে অহা কোনো ৰাস্তা নাছিলে। আমি প্ৰথমবাৰ আহোঁতে আমি জংঘল জংঘল আহিছিলোঁ। জংঘল জংঘল আহি আমি সকলোৱে, আমাৰ গোটেই নমাটি ৰাইজসকলে আমি একেলগে আহি এই ঠাইডোখৰ পদাৰ্পণ কৰিলোঁ। সেই পদাৰ্পণ দেখাৰ লগে লগে মোৰ অনুভৱ এনে এটা লাগিছে যেন আমি স্বৰ্গ এটা, নতুন এটা স্বৰ্গ এটা পাইছোঁ। সেই তেতিয়াৰ পৰা মোৰ মনত এটা আহিল যে এই ঠাইডোখৰলৈকে আমি ৰাস্তা যদি বনাই দিব পাৰোঁ, নিশ্চয় কাৰ্বি আংলং তথা অসমৰ এটা ভাল এটা পৰ্যটন, এটা ভাল এটা হ'ব, স্থলী হ'ব বুলি মই অনুভৱ কৰিছোঁ। আৰু সেই তেতিয়া আমি ৰাস্তা বনালোঁ আৰু ৰাইজে সহযোগ কৰিছে আৰু সকলো আমাৰ ৰাইজসকলে সহযোগ কৰাৰ পাছত লুংলুঙা ৰাস্তা আছিল তেতিয়া, ৰাস্তা হোৱাৰ লগে লগে আজি তাৰিখটো 2014 চনত আমি 7 নৱেম্বৰ দিনাখন আমি আনুষ্ঠানিকভাৱে এই ঠাইডোখৰ আমি উদ্বোধন কৰিলোঁ। আৰু সেই তেতিয়াৰ পৰা আজি ধৰক আঠতম নহয় জানো? অষ্টম। অষ্টম মানে 8 বছৰ হৈ গ'ল আজিৰ পৰা। গতিকে এই 8 বছৰৰ ভিতৰত ইমান যে পৰ্যটকসকলে আহিছিল, পৰ্যটকসকলে আহিছিল, আমি ভাবিব নোৱাৰোঁ। এতিয়া আমি দেখিবলৈ পালোঁ যে আজিও ক'ত বাক্সাৰ পৰা আপোনালোকে মোৰ সন্মুখত বাইদেউ এজনী আহিছে, তেওঁলোকৰ পৰিয়ালবৰ্গ আহিছে আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং বহুত এক্টৰ এক্ট্ৰেছসকলে মোৰ লগত আছে। গতিকে অনুভৱটো কেনেকুৱা হৈছে আপোনালোকে Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar arong angbong kedo Risa Khedi LP School along non prapjin pen inut athanbang nangtoi asonte mesenji pusi rat atum pen kehang padopon abirta nelitum apherangke Peter Teron pen birta nangpale. Pirthe kevang ke emek mesen nangji. Emek jongsi avete monit pirthe kedo kangting keman. Lason thakthaksi pirthe along kedo ke lo charlivek nangji pu sorkar pen akejoi pen lo kecharliji aphan kitap, uniform lapen kecho anat ta piponlo. Bonta Risa Khedi LP School along ke lo thanbang akehoi inutvet ajoine class 1 pen class 5 an aphan ta inutvet ajoine ahut pen kaprek office asai keklem nangji kedamvek nangji ahut ke dam nangkok. Laso aphi ke lo kecharli atum hem chedam-et titi. Bangso school along headmaster Sundor Sing Tisso ahin pen pherangke athengno chethanpon ke class 1 pen ha class 5 angdeng an non amat osomar bang 90 sose do. Angdeng tin a-subject tin kethanpon nangji seta inutvet ajoine asap ahut pen siksak chet titi pusi thanpon. Osomar atum aphan anerlo kechoji aphan anta pipon longbomlo. Lapen osomar atum aphan uniform ta ronpon longbomlo puta chethanpon. Sir, nangli men son ni? Neli men ke Sundor Sing Tisso. Sundor Sing Tisso. Te Risa Khedi LP School along athanbang lo ma nangli? Oh, kalang lo. Headmaster ma assistant? Headmaster lo. Headmaster. Komantu ningkan pen lo nangli dak klem ke? Neli pine 2015, joining ke October chiklo si join he, 6 tarik he. Appointment along bang 29 lo. Te nangli la-an adin ta nangli novel ma dak than ke? Neli nangkejoin ahut abang ke head sir inut dolang he. Amatsi neli nangjoin detlo la first Gunotsav nangkedocheng aningkan la Gunotsav cheng pu dokdok ahut si alang abang retire lo. Amatsi det pen abang ke la sir abang retire phelo, det pen abang ke neli si head lo, lapen ke neli novet lo dak abang ke. Osomar abang ko-an doji? Nangli novet lang ke? Non anta neli novet la. Osomar non mat ke bang 90 do. 90. Chuning si ke-ong ma pening si ke-ong? Homan, pule pule, homan. Chong mane, asap o, pine unoi bis ason do he, de komchot machet asap o do he. Ingdeng ko-an do dak dak itu? Dak ke course hini pen up to class 5 an lo. Class 5 an lo de. Seta mane nangli novet? Neli novet lo. Subject ko-an do dak ke? Subject ke lake dak ke pine beginner English dopo, anke EVS dopo, Maths dopo, anke pine, koson lo GK, Karbi, lahai lo he. Do, pine an do subject throk throksi do-i, class 10 along ta he. Council pen jiti osomar aphan uniform nangkeron pu laso aputhak nangtum longdun mo osomar atum? Longdun. Long-et lo ma? Pine hadak pen a-list ateng nangpi an abang ke longdun-et he. Te la jitu ladak bang an do ma ta long-et lo ma? Bang an do mane long-et mane hala osomar sapsap atum aphan abang la course hini ta hon lahai atum aphan abang ke anke dorde po dak pensi adjust pon nangkok lo he. Mane hadak pen aphai ateng ke ini ke class 1 up to class 5 ansi bang nangpichot lo he. Sitame latum ta cholangdun phrong titi ke pipi nang ta heno po pinangkok titi lo he. Lasi dorde pachat pachat ahut pen ke dokok lo lasi, inut pen pangni longne adim ta hang nangkok lo pulote a-size milai atum aphan de milai chet atum aphan abang ke hala kamilai chet atum aphan abang ke ipak son name mane ijur son longchot po. Sonjat system angsi bonai rong lo he yo. Pipi pote halatum ta nangcholangdun phrong po mate. Te osomar aphan la an pachu aphan anerlo an pachu aphan sang pini nangle ma? Nangle. Nangle bom. Nangle. Pibom lo mate nangtum? Ne pipe lang sang en dam longle lang arnisi pine ipu masi van longle lang ha parai, pine aphrang CRC barim atum a-school alongsi dolang non pini penam bongsi en dam la. Labang ke van dolang. Damtang ke pipon bo. Damtang ke pipon bo. Te ladak school hem jitu ajahak ke khirki kaheno lapen barpi barso hem ta pine kelang pen ta isi, ning oi meme ason thakthak lasi. Jitu nangtum labangso council aphan nangtum pachini longlo ma laso aputhak? Om, pachini ke pachini lo seta la aphrang ahut ta la pine ahut ta pachini le la theng pine storm damage ko-an 2000 ko-an ningkan la pine theng school apor ta pachini lo neli methang pen masi hala damsi nelitum si lo ta pilo he, SSA along ta pilo, council along ta pilo. Thang la pilo. Ase badi ta? Pringma. Kur ke? Ko-an class lo? Class 5. Nangtum school amen pilo? Risa Hindi LP School. Kalang. Te nangtum uniform long ma longle penang ke? Long. Longlo. Chingchoi longlo ke di. Non chingchoi dong ke penang nangron polo ma? Te nangtum anerlo an cholong ma cholongle ladak? Cholongle la. Itip ta. Nang ningkan ko-an lo dak school kedun tang? Pining si dun ma chuning pen lo? Chuning pen si dun lang di. Te nangtum school ke teacher bang ko-an lo dak? Inutvet di. Non ke teacher lang. Teacher non dun lang. Teacher non dun lang di. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. Why is it so hard to find sunglasses and frame that can fit me well? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Opticare, where you would find varieties of sunglasses and frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 p.m. to 6 p.m. Near Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu 782460. Hurry! More information, call 8638189615. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi a-number along humri ik tame. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. Amreng constituency angkang Harlong Pharla along akimi picnic spot Matijong niphai nerkep arni Amreng youth atum pen ingpupon abirta KAT News asahem along birta nangpale. Amreng youth atum ahin pen chepatirpi ponsi pini Matijong niphai nerkep arni Amreng adunghet Harlong Pharla along akimi picnic spot ingpupon. Bangso kangpu amei along aluhi aman pen kachetongdun Protection Ranger Sikari Enghi, Kheroni Range Beat Officer Susir Sorkar, Advisor Kenri Enghi, lapen Amreng arong asar atum chetongdun pen mei ardi pidun rinti. Pupon athe ke lapu helo je ladak nelitum Karbi Anglong arlo kedo Kopili aroi ke dak NC Hill pen chehoilok Amreng pu arong along ke koka picnic spot abang chethang-o non malom. Seta hako adin ahut ke Panimur picnic spot abang chethang nailo. Non hala Panimur picnic spot abang ke non virthudetsi non koka picnic spot pu nangdolo. Seta labangso picnic spot nangkedo pen ke nelitum ladak arong asor atum kamatha thu ke la Langkung suding ta picnic spot lo pu amatsi nelitum la isi a-spot lake Harlong Pharla spot abang ta nelitum ladak local a-youth atum pine choklem chodam ajo setame joikeji pu neli kipuver asonsi sorkar vang aling seta employment problem abang ke penang pindung solve kori un-edet. Lasi labangso picnic spot le ingpulo pulote labangso unemployment problem abang ke jerso solve po. Anke labangso along rong asor atum ta economy development dopo. Atheke alanglitum ta chojor cholang longpo. La kachojor cholang pen alanglitum ta ahem asor bate kenangji ason setame chepangreng longpo. Lapen just Karlitang Biren Singh Ingti chikimo amen pen Matijong niphai 8 arni arni tili apor malom Nehru kepathu aklam along 8 Japralangso Sport Association Inter Club Football Tournament kapathu kapangcheng abirta pherangke Bishnu Lekthe pen birta nangpale. Bangso along alohi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Singh Ingti, manpeng alohi rat chai klembang Monsing Rongphar, rat chai klembang Binod Tokbi, SGB Jones Rongphar, GB Birendra Singnar, JSA meiphu Bapuram Timung, JSA chunbang Kangbura Ingti pen chenglok kethe keding atum chetongdunsi alila along pidun. Pini kepathupon ateran atum lake Mokoti FC lapen Bura Teron Youth Club atum angbongsi pathuponlo. Mokoti FC ateran atum Bura Teron Youth Club ateran atum aphan 3-0 goal pen paremponlo. Best player anong-e kepajirdun rat chai klembang Binod Tokbi lapen nong-e kelong abang Bishnu Gwala arideng pensi pipajirpon. Pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.